Bithiruk to je rinaneri tongo je charina chari tongo haifano o je rogi bokhe belai khano sirikjak mane phan ke sirike kabui tongo banchilia ba tongmalia obo haike o bohongni jalano tuita angkai bithiri bose hamli arobo angkai borok tamo saka no je panang grasitun tawo kisa nogon ma phailase nai mana himaya tamaya jodi musa sakpano ang thanga hangkai abotai bo bejo ada ang no angya abono tini beduni bisingde kisa clear khlai risino ang Munai sonjana de mana mutangnani hinai jani jan rang rok khanlai rok halaika angkai tabuk je baksa bokso mutarok suri laika angkai tabuk tamala khaini ba doctor rok se bono salamai mandiya treatment khai mandiya angkai tamara khaini ba angkai tabuk munai sonjana de mana nogo matu businai tamo hingke je Mumbai hospital bono bithorok ri tonmani komongya angkai taibo se rugi bari jagoi botabuk chamaya nungmaya chirkhoi kabo oboni bagoi bono matu businai ulo rugi rok bari thangka angke mesichu da bejwar ongno hinoi tabuk nogo matu businai munai sonjande mano angke maya ganang kha ganang tipasa rokorok je munai sonjana ni update bufuru phainai hinai naisinglai tongmani angke tabuk bini mama bo sakalai rikha tabuk nogo tu businai hinai angke kha ganang maya ganang tipasa rok asuk jani jan rang khanglai rok holaika angke bono mutangnani hinai angke haipano tamlai khainai ba je doctor rok je bono salamai mandiya hinai sakalai rijak angke ba tabuk nogono matu businai angke phaidi chung bongni mangpuli rok nailakano haino hai sonjana no tui kok thaisa thani sonan bagai ma phaipiuga bidibu khlai nai chung kaisa step manna phiuga sonjana no tui tamo himale sonjana no chung thanai 24 tariko hims hospital o boti khlai rimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haifano sonjana sori belai khaibari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimai ang tongkha angkai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo daily mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo angkai 24 tariko boti khaimani yagolo ang to 26 tarik angke 26 tariko agotola bag khaimani yagolo kahamkai borokni update dok bo asungnai malia karon ajago tongkha hangke bisingo phone ni tower bo maiyang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagao mane khobor rok asuk daily khobor rok naimai ang tongo angke miya khai kahamkai kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhana aroni phone no connect khlai hiya kok sai mangkha miya horo angkai kok khnai nai mani boni ama baboni kok je khana mani tui angkai mane belai khai borok kosto ong tonga ajagao tongai naita bithiruk to je rinaneri tongo je charina chari tongo haifano o je rogi bokhe belai khano sirikjak mane phan ke sirike kabui tongo banchilia ba tongmalia obo haike o bohongni jalano tuita angkai bithiri bose hamli arobo angkai borok tamo saka no je panang grasitun tawo kisa nogon ma phailase nai mana himaya tamaya jodi musa sakpano ang thanga hangkai abotai bo bejo ada ang no angya abono tini beduni bisingde kisa clear khlai risino ang angkai mabu hasangbo sai dong phiuga arabo daily se 20,000 room bara se nagrao ngatai bithi tongo
tamo test khaine heno hingga abo khaito rang extra mari grao hingkai hisab khaine mani bongni prai somoya 30,000 bo thango somoya 25,000 bo thango abo haitai ko mane kono kokre room bhara to ekdom mane 20,000 to tongo Delhi no hingkai miya emergency horano ang bongni bagui ticket khlai regra kha amo to agotolan phaigra situn hani karon kon khaina kri kha askai sajago ta miya horo je video call khai je jong jogajog khaiga kok sanani bagui honni sanjani simi sorongao jino mane ogo hopung mayu tai ko prai 2টা 3টা 4টা rogo so thu hingga je tongmani obo haimang ajaga ota hingga 1-2 din to jong কয়েকদিন to jong khobor naimali kaham kai o network ni bagui hingga miya khai kaham kai saima laika hingga lukorok to mono khairok jagui subakha chine tipra sarok mane joto pal milogo suba laika je pari sakbarok suba laika suba man bising tui sung bo sai to kha lukorok suba man bising tui no tini ko Bombay wono borok bo treatment ni bagin thangjak already ro Bangalore bo thalaika Bombay bo thalaika aban sikang bo Bombay thalaika borok no belekhai paiphlaya hambai maya pharo bono to hamni nambagano site kha sini lukorok to hingkai abo to tini borok hongni flight o bongna ticket khlai rikha abo to phaigra situ hunai tai kono buddhi sapnani moton kono korija khasungbo ba bina amo babu to korikhan korikha kam khaina khaya bini beman no tui Delhi no ho pong sapong mat thulaya borok hingkai abo to bor tini phaigra sinai Agartala o 10টা ni flight o khanai borok hingkai sarego 3টা rok sokpaino airport o tini absungno update abo to borok phai tongo Agartala o erpor borok oino tam decide khaino nogo phaiba abo borong saiman sinai ta tabo hambai asum